Nakoimi kaain Kiribati ni kabane ni moa mairouia ara katumara, unimwaane, unaine, bouanikauea, rorobuaka, aine, te roro n rikirake, ataei ao ai taan ongora ni kabane i aon Bwanaan Kiribati mai Makin nako Arorae, te aono n Raina ma Banaba, ao ai ngkami te nati ni Kiribati n taabo akana kam mena iai i tinanikun Kiribati. N aran ara Uea ae Iesu Kristo are e a roko i buakora, ao kam na bane ni mauri i nanon te Kiritimati aei. I a tabeka bwanaau ae mangori ma kaain abau n reitaki ma ami tautaeka, ao ai bon te nati ni Kiribati ni kabane ni kaitaua Uean te maiu ibukin ana tangira ma ana kakawakin ae teimatoa nakoira n te bong ae koraki, ao riki nakon abara ae bati n tangiraki iroura ae bura i eta n taai nako. Ao riki ngkai ti a manga bane ni kauia te bong ae kakawaki aio ni kauringa iai butimwaean bungiakin ara Tia Kamaiu. Ti bane ni kakoaua bwa rin nakora i nanon te Kiritimati aei boni kanikinaean naba te kukurei ae ti bane n reitaki iai ma tarira ma mwanera ni kabane ake a maeka ni konan te aonnaba aika aua i nanon tain butin te aoraki ae rangi ni kakamaaku ae te COVID-19. Ngaira kaain Kiribati ti rangi ni kakaitau bwa e teimatoa n tuai man roko i aon abara aei te aoraki aio. Ao ti teimatoa ni kakaitau nakon Tamara ae te Atua ibukin ana kakawakin nakon abara n reitaki ma te botannaomata ae bane. I rarikin aei ao bon ara kauring nakoia ara botannaomata aika maeka i tinanikun Kiribati bwa a bia tarataraia raoi mani butin te aoraki aei, ao man ongotaeka nakon kainibaire ibukin katanakiia man te COVID-19. E na teimatoa ami tautaeka aei ni kamatoai kanoan ana babaire ibukin totokoan butinakon te aoraki ae te COVID-19, bwa e aonga n teimatoa te kukurei ao te mwengaraoi iroumi ara botannaomata. Ao ai bon te kakaitau ae bati nakon te task force ao taani mwakuri ni kabane ake a tia n anga marurungiia, korakoraia, ao aia ibuobuoki ni baronga ao n totokoa rokon te aoraki aio, ao n aki mwaninga taan anga te buoka nakon abara ae Kiribati n itera aika mwaiti. Abara ae Kiribati bon te aba ni Kristian, ao ti teimatoa n taai nako ni katoa ririki ni kakauringa bungiakin ara Tia Kamaiu ni bongin te Kiritimati are ti a roko i nanona ngkai. N ara onimaki ao ni maiura ni Kristian ao te Kiritimati bon te bong ae rangi ni kakawaki iroura ni bane kioina ngkai bon te bong are ti a bane n uaia iai n reitaki ma raora aika bati i nanon ara tutia ao ara taromauri n nebo ni butimwaea bungiakin ara Tia Kamaiu n ara aro ni Kristian aika kakaokoro are ti a bon tia ni bane ni kakatauraoi nanora nako iai. Ai uana naba rinanon ara katei ni Kiribati n ara bwatere ma ara kuaea n nebonebo, ao a bati riki ake ti a tia ni katauraoi bwa kanoan ara butimwaea ni butimwaean bungiakin ara Tia Kamaiu i nanon te toa ae Kiritimati ae rangi ni kakawaki aei. Bon te tai naba are ti a bane iai n ikotaki ma raora nako rinanon ara utu ma mwengara, n ara communities, n ara kaawa ao n ara abamwakoro aika kakaokoro, n nebonebo ni butimwaea te merimeri are ti a kauringa bungiakina i buakora n te bong aei. Te Kiritimati bon te tai ae kakukurei ao man onoti ike ti a kaitiboaki iai ma ara utu ao raora ake a mena n taabo aika kakaokoro. Bon te tai naba are ti a manga uaia n reitaki n itamaomao ao ni kamatoa riki aron reitakira, ara ikikina, ara iraorao ao ara itangitangiri bon i marenara, ao e a moamoa riki boni kamatoaan ara onimaki ni Kristian n reitakira ma Atuara ni kauringaan manga bungiakin te merimeri are e a roko ni mangori i buakora n te bong aio. Rokon te merimeri n ara utu aika kakaokoro, e uota te kakukurei ao te kimwareirei ae bati nakon ara utu ae bwanin. Ti kakoaua bwa bon rokon ara Tia Kamaiu n te Kiritimati e bon irianaki ma te kakukurei n taai nako, ake a riki bwa kanoan te nebonebo ao ara kakaitau nakon Uean te maiu, ngkai ti a riki bwa taani kakoaua te manga bungiaki aei. Ti a uaia ni kanikinaea kani uringaan bungiakin ara Tia Kamaiu i buakora n te bong aio, ao ni karikia bwa ara tai n tirobaai ao man tanrikaaki n tarai kabwakara n taai aika nako, ao ni katinanikui mani butimwaea maiura ae boou bwa ti aonga ni kona n ira te manga bungiaki aei, ao ni kaboui ara kantaninga ma maiura ni Kristian ibukin manga karaoan tibwangara ma mwiokoara aika kakaokoro i nanoni mwengara, ara kaawa, ara communities, ara aro, ara abamwakoro, ao n ara tabo ni mwakuri aika kakaokoro. Ao e a moara riki bon ibukin karikirakean abara ae Kiribati, bwa e na riki bwa te aba ae rau, e kaubwai, ao ni marurung ngkai. Butimwaean te Kiritimati aei bon teuana mai buakon au bong ni maiu ae rangi ni kakawaki irou ma kaain abau. Kioina ngkai aio ai bon au moan Kiritimati naba rinanon tauan tibwangau n au kauoua n term aei. Mai mwin te tai are kam a tia n anganai te onimakinaki iai kaain Kiribati ma kaain au baati ae Tobwaan Kiribati Party, bwa N na tobwa ao ni kaira abara ae Kiribati n ami rinerine are kam karaoia n Tuuni 22 n te ririki ae 2020. I kukurei n taekinna bwa ami tautaeka aei e na teimatoa ni karaoi tibwangana aika kakawaki ibukin tobwaan kamaiuraoakimi riki kaain Kiribati i nanon te aua n ririki aei, rinanon ara motinnano ma ana kataratara ami tautaeka aei ae 20 te ririki. I kukurei ni bwanaana ami tautaeka ni katiteuanaaki ma ngkami n reita te kukurei ma te bukamaru ni butimwaea ara Tia Kamaiu ae Iesu Kristo. Ti bane n reitaki n ti teuana ni butimwaea bungiakin te merimeri ae mangori n te Kiritimati aei i nanon te kukurei, te rau ao te mweraoi i nanon ara utu, n ara kaawa ao n abara aika kakaokoro. Au kantaninga ae bubura bwa ami butimwai nakon rokon ami Tia Kamaiu e na karikirakea kororaoin tibwangara aika kakaokoro are a bon tia n anganira Atuara mani moan te ririki aei ni karokoa bongin te Kiritimati aei. Ao bon au bubuti ae mangori bwa ti bia kawakinira raoi i nanon ara tai ni butimwai aei, ao man kararoai mwakuri ake a na kona ni kariki kanganga ao kabuanibwai nakoira ma raora. Au karabwarabwa ae bati nakoia mataniwin aaro ni Kiritian ni kabane i aon Kiribati ibukin aia kairiri nakoia aia botannaomata are kateimatoa aron te maiu raoi, te maiu ni kakaonimaki ao n itangitangiri, ike a kona ni kateimatoaki te manim, te rau, te tekeraoi ao te kabwaia nakoia ara botannaomata ni kabane ao abara ae Kiribati. Ao n aki mwaninga naba te kaitau nakoni mataniwin ekaretia ni kabane i aon abara ae Kiribati. I a reitai ma kaain abau n anga bwanaan ami tautaeka ni kakatekeraoi nakoimi kaain Kiribati ni kabane ni butimwaean te Mesia. Ao e bia riki kauringan te Kiritimati aio bwa te tai ni manga bungiaki nakon te maiu ae tamaroa ao te nano ae itiaki. Au katekeraoi naba ae onoti nakoia raora ake a mena n te onnaoraki ao ake a mena n te o ni karabuti, n reitaki ma tarira ma mwanera ake a kawakinaki ngkai n taian quarantine centres ibukin totokoan butinakon te COVID-19 i aon Kiribati ao n aban te aonnaba aika kakaokoro. Ao ai boni ngkami ni kabane ake kam ongora n te nukanibong aei. Merry Christmas nakoimi ni kabane, ao ti na bane n tekeraoi ngaira kaain Kiribati ni kabane ni bungiakin te Mesia n te tai aei. Te mauri, te raoi ao te tabomoa i aora ni kabane, ao kam bati n rabwa. Ngai ami tabonibai ae mangori, Beretitenti Taneti Maamau.